Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallartilerparput. Aappaluartunik kiatillit kissassertuani semiisigisagut tassaapput Sineriak Futsal Nuumminngaanneersut. Taakku uani semifinalimi unammissavaat B-67 Nuumminngaanneersut. Unammineq taanna pissanganarsinnaalluarpoq, ukiup ingerlanerani arlaleriarlutik Sineriak Futsal aamma B-67 imminnut unammisarput. Aajuku B-67 iparsartui iligiit tamarmik piginnaasaqarluartut. Arlaat anisimanersoq apeqqutaatippallaarnagu arsarnerup sakkortussusaa taakku iligiittut attassinnaavaat, kisianni ulluni siuliini takusarparput unammillerneqallattaapput, Nagdlunguarlu naligiittorujussuullutik unamminikuupput, aamma Sineriak unammigamikku unammineq aallartinnerani naligiimmersorsinnarlutik mumereernermi B-67 siuarpoq, aajuku Sineriak Futsal iparsartui. Taakkunani pingaarutilerujussuupput marlulissat, Nick aamma Lars-Erik Reimer, nummer 6 Kunuuteeraq Isaksen, taavalu Amos Rosbach, taanna seeqquminik ippigisaqarami, qanoq arsartigisinnaanersoq nalorninarpoq. Aamma malugineqassaajunnaarsuuvoq aajuku dommeriusussat David Nissen taavalu Jens Kleist Østergaard. Sinaatungaani Rasmus Johansen nakkutilliisoralugu dommeriusussat. Tassa malugineqassaajunnaarsuuvoq aajuna makitseqataasoq. Nukannguaq Zeeb ippassaq unamminermi allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarnermi kingorna unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartinneqartoq. Taama pisoqarnerata nassuiaatissarivaa unamminermi ippassaq unamminerup siuliani pisumi mianersoqqussummik nittaavigineqarami, taavalu futsalimi unammersuarnermi malittarisassat malillugit unamminermi siuliani mianersoqqussut nittaaviginnissutigineqartoq unamminerup tullianut nassatarineqartarpoq. Taamaattumillu ippassaq Nukannguaq Zeeb mianersoqqussummik nittaavigineqarnermi kingunerisaanik allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarami ippassaq unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarsinneqarpoq Kaassassumut pissanganarluinnartumik unamminerminni. Taavalu ullumikkut unamminermut mianersoqqussutit ippassaq unamminerniit nassatarineqarsinnaasut eqqarsaatigalugit B-67-ermiut mianersoqqussummik nassatarinnittortaqanngillat. Sineriak Futsaliminngaanneersoq Kunuuteeraq Isaksen iligiinni pingaarutilerujussuaq. Ippassaq Kaassassumut unamminerminni mianersoqqussummik nittaavigineqarami uani unamminermi mianersoqqussummik nittaavigineqassaguni allagartamik aappaluttumik ingerlaannaq takutitsivigineqartussaavoq. Tassa taamaappoq. Uani aamma ippassaq eqqaallatsiakkatsinni tassa B-67 etsinngorpoq. Uani unammeqattaarnermi siuliini taava ukua naligiikkamik Sineriak, Kaassassuk, Nagdlunguarlu taakku imminnut pingasuullutik kisimik målii kisinneqarput imatut holdinut allanut målii ilanngunnagit, taamaammat tassani Sineriak målii ajornerugami taamaammat nummer 4-nngorput taavalu Kaassassuk Nagdlunguarlu 2-3-nngorlutik, Sineriak 4-nngorluni. Una semifinali soorunami ajugaasoqartariaqarmat kisianni unamminerup aallartinnerani dommeri siullerpaamik siggarneraninngaanniit piareersimaqqissaaginnavinnissaq pisariaqartussaassaaq. Unamminerup aallartilaarnerani piareersimanngitsuugallannermi isertitsiffigineqarneq unamminerup naammassiartorneranut aamma aalajangiisoqataasinnaalluarpoq. Ilaana. Tassa aajuku aallarteqqaartussat piareerput, tamarmik oqarsinnaavugut sakkortunerpaamik aallartitussatut inisseqqapput. Sineriammi Nukannguaq siuani Lars Reimer, Nick Reimer, aammalu Kunuuteeraq Isaksen målimilu Isak Olsen, taava B-67-imi Malik Hemari målimi, Aammalu John Louis Broberg. Ari Hermann, Niklas Thorleifsen, taavalu Carsten Møller Andersen. Taakkuullutik B-67-imi aallarteqqaartuupput. Makitsinermi Sineriak Futsal arsamik aallartitseqqaartussatut aalajangiiffigineqarpoq. Uani unamminermi aallarteqqaartuuvoq. Olellu tungaanut tunniusseriarneq iluatsinneqanngimmat B-67 arsamik maannakkut aallartitsivoq. Siorpiaani B-67-imi Carsten Møller Andersen aanalu torrallaavillugu tunigaluarpaat. Tassa iluatsingajalluinnartumik. Arsallit siuarlutik Niklas Thorleifsen nakkutigiunnaartuuallakkaat B-67-ip iluatsingajalluinnaqqissaarpaa. Ula. Ajunngivissumik aamma. Torrallakkaluarpaat. Ari Hermann isertitseraluarpoq, Lars-Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Iluatsinnaguli. Tassa taakku assersuisut pingaaruteqartorujussuupput. Imminnut ataqatigiinnissaat taakku qeqqanoolaakkat arsarnerup aallartinnerani assissagaanni. Taamaanngippat soorlu uani takuarput akulloqqullugit målip tungaanut sakkortungaatsiartumik isertitseraluarpoq Ari Hermann. B-67 periarfissarsiorput. Ari Hermann siumut arpannerminik ingerlaannarsimassasoralugu taamatut tuneriaraluarpaa aatsaaginnaq. Maanna sinaatungaaninngaanniit Sineriak Futsal arsamik aallartitsivoq. Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Tamarmik utaqqimaakannerlutik assersuillutik aallartipput. Niklas Thorleifsen, John Louis uterteqqillugu. Niklas Thorleifsen, Ari Hermann. Minutsit marlunngajak ingerlareerput. Arriitsuusisumik tunioraanneq ingerlateriasaarsinnarlugu, ingerlassinnarlugu. Sukkassusaa allanngorteriasaartarpaa qallunaatoorlugu temposkifte atorlugu. Taamaappoq. Taamatut pakasaariasaartoqartarpoq. Uani ukua tamarmik aallarteqqaartut misilittagaqarluarput tamakkununnga unamminermi pingaarutilinnik soorlu una unammineq semifinale. Klubbini allani ingammik uku sineriammeersut misilittagaqareerlutik B-67-imilu taasilami aamma illup iluanilu futsalimi aamma misilittagaqareerlutik. Taamaammat aamma oqarsinnaavugut tassuunakkut naligiittorujussuupput. Taamaallaat immaqa sineriakkunni taarseraalerpata ukua misilittagaqannginnerusut pissangalaarsinnaanerat immaqa malunnarsiumaarpoq. B-67 periarfissarsiorput. Paarlakaalutik. Nick Reimer. Iluatsingajalluinnarpaat. Amos Rosbach. Kunuuteeraq. Lukas Aqqalings. Nick Reimerimut. Sarli anisimmagu. Sinaatungaanut. Sineriamminngaanniit anisinneqarmat. B-67 arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Minutsit marluk sekundillu 30 ingerlareerput. Suli isertitsisoqanngilaq. Unammersuarnerit ingerlanneqarneranni isertitsinerpaat taajulaassagutsigit Søren Kreutzmann Kaassassumminngaanneersoq 13-eraarluni maannamut isertitsinersaavoq. Tulliupput marlulissat Lars-Erik aamma Nick Reimer tamarmik qulinik isertitaqartut. Markus Jensen Nagdlunguaminngaanneersoq arfineq-pingasoraarpoq tillugit Ari Hermann Niklas Thorleifsenilu B-67-imeersut arfineq-marloraartut. Tassuunakkut aamma marluliaanertik takutippaat marlulissat. Aap. Assigiinneq aamma isertitaqarput. Bruno Sandgrenimut arsaq apuutingajalluinnarpoq, Lukas Aqqalingsip iserteriakkani iluatsinngilaa. Minutsit pingasut sinnilaarlugit ingerlareerput, suli isertitsisoqanngilaq. Mikki Brønlund, Patrick Frederiksenimut, Mikkimut uterteqqillugu. Lukas Aqqalingsimut anisinneqarpoq arsaq. Untaaq Isaksen. Soorluuna B-67 aallartinnermini nangaasoqqajaasutut aallartittoq. Unamminermi siuliini aallartittarput sukaaterivillugu. Uani mianersornerullutik immaqa eqqartorsimavaat nalunnginnamikku illuatungaani naleqariaannaasut ukua sineriakkormiut atorluasaramik kukkuneeqqanik. Unali aamma kukkuneq atorluarsinnaavaat, Miki Brønlund isertitseriarpoq. Aamma tassalumi isertillugu. B-67 minutsit sisamat ingerlareersut siuarpoq. Saassussiniarnermi arsap aajuna Miki Brønlundip tikissimaneqannginnini atorluarlugu Isak Olsenip niuiaq qulleqqullugit isertippaa. Minutsit sisamat sekundillu marluk ingerlareersut. Isertitsineq taanna pivoq. Sineriak arsamik anisitsipput, taamaalillutik B-67 arsamik aallartitseqqittussanngorput. Tassa taakku siumut saassussiniarnermi arsaq katanneri takoqqiinnarpagut qanoq akisutigisarnersut. Ari Hermann periarfissarsiorpoq. Lars-Erik Reimerimilli akimmisinneqarluni. Niklas Thorleifsen iserteriarsinnaavaa misilikkaluarpaalumi. Lars-Erik Nick Reimerimik tunniuteriaraa B-67-ermiunit siulliuffigineqarpoq, John Ludvig Broberg. Niklas Thorleifsenimut. Niklasip unitseriarnerliorlugu. Arsamik iluatsingajappaat. Kannguaq Zeebimut tunniunneqartoq. Nick Reimerimut, tassalumi Lars-Erik Reimerimut. Taamaalillutik unammisut naligiilerput. Takuarput Nukannguaq Zeebip iliminut qanoq pingaaruteqartiginera angigami taamaalillunilu arsaaruminaatsinneqarluni. Taamaalilluni unammersuarnerni isertitami aqqanilissaat isertillugu Lars-Erik Reimer isertitsimmat unammisut naligiilerput tamarmik ataaseraarlutik. Minutsit tallimangajaat ingerlareersut. Muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Ajunngivissumik una unammineq aallartippoq. Saassussilluaqattaartoq. Ajunngivissumik aamma Niklas Thorleifsen isertitseraluarpoq, Lukas Aqqaluus. Malik Hermerilu apullatsiaraluarput. Aap, aajuna. Piaarinnginnami taanna. Ja. Frisparkiunngilaq arsaq siulliuniuffiginera tamarmik aamma siumut ingerlagamik. Niklas Thorleifsen. John Ludvig Broberg. Aajuna periarfissarujussuaq John Ludvigimut, suli målmandi nakertinngilaq. Isak Olsen annernerpoq. Poramik. John Ludvig kisianni tassa spillernerani, ja. Arpalisinnerani. Una sioqqutilaarlugu pisumi. Periarfissarujussuaq John Ludvig. Naluara arsaq anisiinnarneraa. Taanna periarfissamik annertutigisumik John Ludvig atorluaasarpoq immaqaana. Timersortartorpalaartuliortoq uani unammineq taanna pingaaruteqartigigaluartoq. Målmand piareeqqapasinngimmat. Suu. Taamaassimappat iliuuseq aamma kusanarpoq. Sineriak periarfissarsiorput. Lukas Aqqaluus. Kunuuteeqqamut. Siumut. Miki Terkelsen niaqqummikkaluarpaa. Taava unamminerup aallartilernerani eqqartukkagut tassa mianersoqqussutit unamminermi tullermut nassarneqartarnerat eqqarsaatigalugu. Uani unamminermi mianersoqqussutsinik nittaaviginnittoqassappat. Taakku aqagu ujaminnanniunnissanut aamma nassatarineqassapput. Tunniuteriarneqartoq iluatsinngimmat. Sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Inussivik innukkiartuaaq. Silagissorsuummat. Taamaappoq. Nalorninakujukkaluarami qanoq inoqartigiumaarnersoq kisianni. Jaa, kialaarlunilu. Futsal. soqutigineqartorujussuugami unamminerillu ukua tulliit malinnaaffigilikkagut. Frispark. Lukas Aqqalensen. Dommerip naatsorsoqqaalaarpaa Lukas Aqqalensen iluamik nikuissanersoq. Fordeleqartinniarlugu aajuna. Ja. Iluamik nikuinngeriarmat taamaalilluni frisparkertitsilluni siggarpoq. Frisparki aajuna Kunuuteeqqap aallarteqqissallugu piareersarfigivaa. Sinaani tunniussinnaavaa aamma qeqqanoorsinnaavaa sakkortuumik. Chancinngorsinnaagamik eqquallakkaanni akeqqat ililluunniit arlaat. Christian Rosingimillu arsaq assanneqarpoq. Animmallu sineriak arsamik tiguseqqipput. Aap, ajunngivissumik tunniuppaat. Aajuna periarfissarujussuaq, pissarsaagaluarpaat sineriak futsaliminngaanneersut. Tassa kombination aamma ajunngivissoq aajuna takussavarput nillerami. Eqqornerlukkamiuk kisianni Charles Petersenip. Aap. Arsaq Isak Olsenip anisimmagu. Hjørnertussanngorpoq B-67. Aajuna Patrick. Ajunngivissumik periarfissuugaluarpoq. Suu. Aatsaannguaq timimigut nukittunini atorluarlugu periarfissuuvoq. Tassa taakku inissittaramikku timimik nukittoortatik qeqqanut siuani atorluarniarlugit soorlu Nukannguaq tassami chancemik isertitsissutaasumik tunisivoq arsaq paarisinnaagamiuk nukittunini iluaqutigalugu. Uani aamma B-67 Patrick Frederiksen tappikaniitinnerani aamma tassa iluatsingajappaat. Christian Rosing, Mikki Brønlundimut. René Eriksen Petersenimut. Eqqarsaataa ajunngikkaluarpoq. Suu. B-67 periarfissarsiorput. Annguamut. Lars Erik Reimer. Annguaq qeqqaniissoralugu. Malik Hamari, tunniuteqqillugu, John Louimut. John Louis Broberg. Bastian Rosing. Qeqqanut. Periarfissarujussuaq, Isak Rosingilli assersuarpaa. Tassanngaannaq kiserngooteriasaaramiuk. Tassa taakkua eqqaareekkatta temposkiftit. Ja. Ulorianaatigisinnaasaat aajuna John Louis ajunngivissumik tunigamiuk. Tassa taamaammat aamma paarsisut arpakkaangata paarsatik maleqqissaarnissaat tassani pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorlu uani periarfissarujussuaq, periarfissarujussuaq. B-67-iminngaanneersup. Ari Hermann tunniussaa Carsten Møller Andersenip atorluanngitsoorpaa. Niklas Thorleifsen, ajunngivissumik, aammalu. Periarfissarujussuaq. Atorluanngitsoorpaa taama. Niklas Thorleifsen taakani qaangillualaavikkami. Målinut qalimuuttorujussuanngorput. Ja. B-67-ermiut tamanna immaqa allanngorteriassallugu qaloqatigiinnialerput, atu tusariartigu qanoq oqaaseqarnersut. Ilissi imaaliunnaavikkassi uunu atussuarput isumaqatigiipput. Aap. Taava qasuersaarluariarluta iserlusi. Aap. Hej. Upakaasiaritittajoorpusi uani marluk. Aap. Kikkunuku? Aqqilartu. Illit uanga. Suu. Taanna. Aap, malikkattartassuugut. Malikkattartassuugut. Piareersimanngitsut tunniuttarassi. Soorlu uanga Bastiaunga aallartuusaariarluni paarlaanniarluta kinaluunniit isumaqatigiit. Taava ungariasaarami. Taava malikkallaannartassuugut takoqqaalaarsinnarlugit. Aap. Tungitsinnguartoq malillugu. Oqartorassagit. Ila. Illit uanga, ila. Eqqaamallugu imaaliorniarsarisut. Atuaqqaarlugit. Ila. Takammakku, ai, suli. Tassa taanna aatsaaginnaq Niklas Thorleifsenip arsartunik arlalinnik qaangiisaqattaarnera ulorianavissunillu qeqqanoorusaqattaarnera iliuuseqarfigineqartariaqartoq Sineriak Futsaliminngaanneersut isumaqatigiissutigivaat taavalu taanna qasuersaartitsillattaanissaq aamma eqqartorlugu. Utaqqimaannginnamikku ingerlaannaq tikinniarsaralugu taamaalillutik periarfissillugu Niklas salloqattaasinnaanissaanut. Taanna siuajaarfigisaramikku. Utaqqimaarnagu qanoq iliornissaa takoqqaarlugu. Marlunnik ajunngivissumik asserpaat. Minutsit qulingiluat sinnerlugit ingerlareerput. Ari Hermann isertitseriarpoq, målit napasuat eqquinnarlugu. Tassani pingaaruteqarpoq aamma salileriit assersuisut ikioqatigiinnissaat ataasiinnaaguni soorlu uani takuarput Arip ingerlaannaq qaangerlugu målereernissamut inissaqalerpoq taama tassani sanianiittoq aamma oqarsinnaavoq affarmik piareeqqassooq ikiuunnissaminut, saniliineq ajornartorsiussappat. Uku unammisut piareerpata tulliullutik unammiumaarput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq. Kussak 45 aamma N-85 ullumikkut qasuersaarfeqarput. Pisariaqartigunaqqisaminnik. Ja, aqagu femminngorniuttussaapput taakkua. Unamminerup tullia aamma assut pissanganassimaarpoq. Ari Hermann ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Taakku unamminerat siulleq aamma nuannivinnikuugami Nagdlunguakkut Kaassassuullu taamaaqqissagunik aamma semifinali aappaa pissanganakutsoorsinnaavoq. Joo. Kaassassuk 3-0-imik siuaqqaaraarluni kisianni Nagdlunguaq immikkoortup aappaani arsarluarluni tallimaraarami 5-3-mik ajugaanikuugamik. I-67 maannakkut periarfissarsiorpoq. Ari Hermann. Minutsit qulit. Immikkoortoq siullermik affaa qaangiuppoq. Nick Reimer. Rune Sandgren. Rune Sandgren. Amos Rosbach. Tunniuteriakkanili iluatsinngilaa. Taava aamma unammersuarnerat ingerlaneranni naatsorsorneqartut ilagisarpaat assistit, tassa isertitsissutaasumik tunniussinerit. Lars-Erik Reimer. Taavalu Niklas Thorleifsen, Philip Palmenilu taakku pingasuullutik arfineq-marloriarlutik isertitsissutaasumik tunniussisimapput. Ajunngivissumik iserteriarnerpoq Søren Lund Broberg aamma Carsten Møller Andersenip nangissinnaavaa. Rune Sandgrenimut arsartussinnarluni sinaatungaanut nuanimmat B-67 aallartittussanngorpoq. Aamma ajunngivissumik John Louis Brobergip isimmikkaluarpaa. Periarfissarujussuaq tulleriiaarlugit taakku isertingajaqattaarpaat. Sineriakkut assigiinnerullualaartariaqassapput. Taakku isertingajakkat arlaat iseriasaassanngippata. Aamma una. Aamma una, ala. B-67-ip tunioraanniarnera periarfissarsiorniarneralu unamminerup aallartimalaalerneranut sanilliutissagaanni ataqatigiinnerulersutut ippoq. Sineriak Futsalip målinut qaninngueqattaartorujussuupput maannakkut. Niklas Thorleifsen misiliigaluarpoq. John Louis. Aammalu isertillugu. Qaningooramik silisivaalaamik. Aap. Minutsit arlalialukasiit taakani Sineriak Futsalip assersuisarfiata eqqaaniikkamik taamaalillutik tassa minutsit aqqanillit sinnilaarlugit ingerlareersut B-67 uani unamminermi siuaqqipput. Marloraarlutik Sineriak Futsal ataaseraartoq. Arsaq immaqa oqarsinnaavoq Sineriakkut peernaveeramikku ulorianarfianinngaanniit. Taamaattumik periarfissarpassuit B-67 pissarsiariaqattaarlugit. Aamma sissuseq aalajangersimasoq. Ja. Atuuttussaagami sinaatungaaninngaanniit aallartitserialernermi. Kunuuteeraq, ala. Ajunngivissumik iserteraluarpaa Kunuuteeqqap. Patrick Frederikseniunerput immaqa arriitsinnaanera takulaarsinnaavarput. Ja. Målip saava tungaani asseramiuk. Arsaq aallarteqqilivimmi immaqa angumerinngikkallarparput. Aajuna arsaqaneriarmat iluatsipparput, aap, Patrickimuna. Suu. Asseqqarluinnaraa. Aamma målmandimut takujuminaassinnaasumik inissisimagami. Kunuuteeraq Isaksenip aatsaaginnaq isertitseriarnerani. Unnuk tuneraarneqarpoq. Malik Amarilli arsaq siulliuffigalugu anisippaa. Taamaattumik sineriak qanoq-ipput. Kunuuteeraq Isaksen. Aamma asserneqarpoq. Teqeqquaninngaanniit Sineriak Futsal arsamik aallartitseqqissaaq. Ajunngivissumik toqqanerugaluarpaa kisianni Malik Hamarip. Aajuna sukkasuumik saassussinissamut periarfissaq. Iluatsinngeqqalaarpaalli. Aamma illuatungaani Christian Rosing. Nukannguaq Zeeb niaqquminik. Patrick Frederiksen. Ai, periarfissarujussuaq, ai, Isak Olsenip sassarterluarnermigut periarfissarujussuaq målernermik kinguneqartinngilaa. Ajunngivissumik tuniortaqattaarpoq tamarmik. Aatsaannguaq Patrick qeqqanooriarunaraluaramiuk Niels Svane illuatungaaniimmat kisianni Isak Olsenimit arsaq angumerineqarami aajuna arriitsinnagu immaqa takussavarput. Ja, unaana kingulleq. Ari Hermann siumut tunniuteriaraluarpaa Christian Rosingimut kisiannili sakkortunaarlugu. Minutsit arfineq-marluk sekundit 45. Immikkoortumi siullermi amigaataapput Isak Olsen siumut Nukannguamut. Unitsinngeqqalaaramiuk. Kisianni taakani målip saavani siulliuniunnermi arsaq tamerlangaatsiartorsuit Nukannguaq Zeebip pissarsiarisarpai. Suu, timikkut nukittullunilu angigami paariuminaakkami. Aamma takuarput taanna isertitaq sineriammeersoq Nukannguup oqarsinnaavaa immaqa piliarivaa. Aap. Lukas Lings. Aap, ajunngivissumik. Malik Hamari periataarpallakkallartillugu. Ja, annerpaa. Lars-Erik Reimerip iserteriagaa. Nangilluavikkaluaramiuk. Isinngilaq Lukas aajuna. Lings, ja. Målit. Naa, teqeqquaninngaanniit. Sineriak Futsal arsamik aallartitseqqissaaq, minutsit arfineq-marluk sekundit 13 amigaataasut. Kunuuteeraq Isaksen misiliigaluarpoq. Assaminik attorunaraluarpaa. Dommeri isigilluaramiuk immaqa piareerinngitsoq nalilerpaa. Minutsit arfinillit sekundillu 58. Immikkoortumi siullermi kisimi amigaataapput. Niklas Thorleifsen. Mumereernermi immaqa mumereernermi piffissaliunneqartup qiteqqunnerata nalaaninngaanniit immaqa ilimagisinnaavarput qasujaassuseq aammalu paarlatsissamaateqarneq apeqqutaaleriataarsinnaapput. Ari Hermann. Teqeqquaninngaanniit Niklas Thorleifsenimut. Minutsit arfinillit sekundit 35 amigaataapput muminnissamut. Arsaq uninngavinngitsoq John Louis Broberg isimmikkamiuk. Charles Petersen, siumut. Tunniuteriaraluakkani anisimmagu. B-67 arsamik aallartitseqqilerput. Niklas Thorleifsen, John Louimut. Heermann periarfissarsiorpoq. Lukas Aqqalensenilli asserneqarluni. Sinatungaaniit arsaq aallarteqqissavaat, minutsit arfilillit sekundillu arfineq-marluk amigaataapput muminnissamut. John Louis. Uterteqqillugu Ari Heermannimut. Niklas Thorleifsenimut. Aamma periarfissaq aana. Arsaq. Arsarlu siumuunaarlugu. Ja. Nick Reimerip ugguarnerup pianik. Ja. Itsinuinnarpaa. Aamma iserteriaannarsimaguniuk siulleq. Aamma isaa uani anilereersoq anisiinnarsimasinnaagaluarpaa. Aap. B-67 qeqqanoorussanngorput, John Louis piareersarpoq. Minutsit tallimat sekundillu 40 amigaataapput muminnissamut. Ari Hermannip misilikkaluarpaa. Rune Sandgren isersimatinneqarpoq maannakkut. Lukas Aqqalings. Nukannguup anisimanerani aamma ajunngivissumik Lukas Aqqalings taakani siuatungaani tungaani taarsiilluartarpoq. Timimigut nukittugami ilami periarfissarsiorniarnerani. Suu. Arsap aqqusaagassaattut pivutut taakani inissisimasarami. John Louis Broberg, Carsten Møller Andersen. Minutsit tallimat amigaataapput muminnissamut. Lars-Erik Reimer. Lukas Aqqalings. Malik Kamari mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq, aana arriisinera takussavarput qanorpiaq pisoqarnersoq. Arsaq uani eqqorigaluarpaa. Ja, tunuaninngaanniit inuttaleramiuk. Aap. Strafferlutillu isertitseriartussanngorput Sineriak Futsaliminngaanneersut. Knuteaq Isaksen isertitseriartuussaaq. Dommeri siggarpoq. Knuteaq Isaksenillu qularnaalluartumik isertippaa. Aamma isimmitsillaqqissukasiugami assut. Målmandimut periarfissaqanngivissumik. Taamaalillutik unammisut naligiilerput tamarmik marloraarlutik, aajuna Knuteeqqap målmandip aquinnerani sakkortoqusumik. Qulaatigut. Qulaatigut isertikkaa, minutsit sisamat sekundillu 45 amigaataapput muminnissamut. Pissanganarsereeraangamik. Taamaappoq unammineq suli ammasorujussuuvoq. Tamarmik periarfissaqaqattaarput. Immaqa arsarnermi oqarsinnaavoq B-67 aqutsinerupput minutsini kingullerni arsaq tigummineruaat, kisianni sineriak saassusseriasaaraangami aamma ulorianartarluni. Suu, B-67 arsartunissaartupilussuugaluarluni eqqissivallaarnissaq mianersuuttariaqaramiuk. Sineriak Futsal ukua misilittagartoqigamik dommerip naggataamik siggarnissaa tikillugu akiuuttaramik nateq aallartinneqaqqaalaarallarpoq. Minutsit sisamat sekundillu 17 amigaataapput muminnissamut. Immikkoortoq siulleq pisoqalaavissoq. Suu. Naammassiartuaarpoq. B-67-iminngaanniit Mikki Brønlund siulliulluni isertitsisuuvoq. Lars-Erik Reimer sivaleertinnguatsiarpoq. Ja, taamaappasippoq. Aajuna. Ja, piareersimaffigiunannginnamiuk taamatut qeqqanoorneqarnissaa. Aap. Anersaartulaareeruni. Ja. Piareeqqissajunnarsuuq. Taamatut misiginikut nalunngilaat qanoq annernartigisoq. Misiginneqataasorpassuaqassaaq. Taamaappoq. Kisianni assigisarnerit qanoq amerlatiginerit futsalimi kampip iluani tupinnarpoq. Qaqutigoortigimmat tassuunaqqissaaq. Suu. Qertittarnerat. Qujanartumik ilanngullugit asserpasittaramikku. Aap. Taava unillatsiarneranni eqqaalaarsinnaavugut ilagiit assigiinngitsut unammersuarnerit ingerlanneqarneranni frisparkertitsisarnerit qanoq amerlatiginersut. Sineriak 30-riarluni frisparkertitsilluni maannamut una unammineq sioqqullugu frisparkertitsinersaavoq. Nagdlunguaq 28-riarpoq, N-85 26, B-67 22, Kaassassuk 21, Kussak frisparkertitsinikinnersaavoq 19-eriarluni frisparkertitsigami. Unammineq ingerlaqqippoq, Patrick Frederiksen periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Minutsit sisamat sekundillu tallimat suli amigaataapput. Immikkoortumi siullermi Bastian Rosing. Suli pisoqarsinnaasupilorujussuuvoq unamminerni siuliini takusarparput allaat minutsit 30 inorlugilluunniit ingerlanerinnaanni ilagiit ataatsit målit marluk isertissinnaasaraat. Aana periarfissarujussuaq. Aap. Isak Olsenip asserluarpaa uani. Muminnissaq sioqqullugu ajunngivissumik aamma Isak Olsen arsarpoq. Taamaappoq. Aanalu Patrick Frederiksenip iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Tassa assut aamma illuanut saariallaqqittarpoq nummer 6-imik kiatilik Patrick Frederiksen. Qeqqani arsaq tigugaangamiuk. Sanatungaaninngaanniit. Simarik Futsal, Kunuutaaq Isaksen. Amos Rosbachimit. Amos taarsertikkiartuleraluarluni. Ja. Arsap sumut aallarneraa takoriaramiuk. Taamaalilluni iluatsilluaannarlugu B-67-ip ulorianarsinnaasumik arsamik aallarussilaaraluarnera akimmisippaa. Tukannguamut. Tamatumunnali arsaq unitsilluarpallaarnagu. Nalunngilaat. Ja. Målmandi mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuusoq aamma talini talingatinniarsarisupilussuugaa. Ja, malunnarpoq. Malik Hamarip. Kunuutaaq. Uaninngaanniit arsamik aallartitsisussaassapput, minutsit marluk sekundillu 49 amigaataapput muminnissamut. Kunuutaaq. Aamma teqeqquaneeqqissavaat. Assut ulorianartunik Kunuutaaq isertitseriartarami tassani. Kunuutaaq appaqataanngitsoorami. B-67 arsamik aallartitseqqissapput. Isersimasut, avalassimasut tamaasa sisamat ataatsikkut taarsinnguatsiarpaat. Ja. Massakkut uani arsap aninerani kingorna sinaatungaaniit aallartitseqqilernerminni John Ludvig Broberg, Niklas Thorleifsen. Lars Erik Reimer. B-67-imit arsaq aallarteqqinneqarpoq. Minutsit marluk sekundillu 15 amigaataapput muminnissamut. Målmand avalaqataasimammat qanoq tamanna Sinerik Futsalip atorsinnaassanerpaa Nukannguarsiip. Siumut. Kunuuteeqqamut. Kunuuteeqqap. Nukannguamooriarunaraluarpaa. Aajuna. Kiap kingulliulluni arsaq attorneraa arriillisinnerani takutsiarparput. Niklasiugunaraluarpoq. Suu, Niklasip. Taamaammat sineriak naammagittaalluaraluarput. Kisianni unammineq ingerlaqqippoq, minutsi ataaseq, sekundillu 35 amigaataapput muminnissamut. Carsten Møller Andersen, ajunngivissumik iserteriarpaa, Isak Olsenip arsaq angumeqqarlugu anisippaa teqeqquaniillu B-67. Qeqqani ajunngivissumik Carsten Møller Andersen iserteriaraluarpaa. 1.27 amigaataapput. Mali Hermann, Malik Hermann. Iserteqqillugu Mali Hermann, siumut iluatsinngilluinnarpaa. Lars Erik Reimer. Rune Sandgren. Uteeqqamut. Minutsi ataaseq amigaataaginnalerpoq. Kunuuteeraq siumut isertitseriaraluarpoq. Målillu niorlugit. 56 sekundit. Malik Hermann. Niklas Thorleifsenimut, Ari Hermannimut. Nammineq nuanniippoq. B-67-ermiut arsaq uninngavinnginnami aallarteqqilernarani, taamaattumik B-67 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq, aamma sineriammiut taanna naammagittaalliutiginngilaat. Suu. Sekund 35. Charles Petersen. Rune Sandgrenimut saanisinneqarmat. Sekund 29. Kisimi amigaataapput. Ari Hermann periarfissarsiorpoq. Patrick Frederiksenimut. Tom Lundemut. Sekundit 10. Malik Hamari, siumoraluarpaa, målit. Kulaallugit sekundit arfineq-marluk ingerlaannaq siumorlugu. Ai. Petersenip. Sekundit sisamat suli isertitsisoqataariaannaavoq. Ja. Sakkortuumik siumut tunniunneqarpat. Taava måli saavani. Aajuku tamarmik. Aajuna. Katersuupput, ja, takussavarput. Arsarli. Tassalu mumipput tamarmik marloraarlutik. Minutsit 20 siulliit aliikkusersorneqarluarpugut. B-67 siulliulluni isertitsivoq. Aajuna Mikki Brønlundip isertitaa. Taavalu Nukannguup. Lars Erik Reimer. Lars Erik Reimerimut. 1-1-imut isertitsivoq. Taavalu John Louis Brobergip inissillualaavillugu 2-1-imut isertitsinera. Taavalu strafferluni isertitsinermi Kunuuteeraq Isaksen isertitsivoq. Minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigiittussaapput. Oqaloqatigeereeriarpata Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerallalaarpugut. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.